Күлүмүрдүүр чаҕылхай өҥнөрү толлубакка туттар дизайнер Лена Сон үлэтин бүгүҥҥү дьолуйа биэриигэ көрдөрөбүт. Кини уран хараҕын оһуорунан оҥоһуллубут дьиэ орто дойдуга холумтан иһэ сылааһын, дьоллооҕун кэпсиир. Квартира былаанын оҥоруу, стилин талыы, мебели туруоруу кини сыралаах үлэтэ. Лена, бу квартира иэнэ төһөнүй, хас хостооҕуй уонна дьэ өрөмүөн оҥороргор эн өҥүн-дьүһүнүн хайдах таллыҥ? Бу квартира үс хостоох, 91 квадратный метрэлээх. Именно өҥүн-дьүһүнүн таларбар мин бастаан, конечно, заказчик кытта кэпсэтэбин, оны кинин баҕа санаатын толорор булаам ди, ол иһин в итоге маннык өҥнөр таҕыстылар. Кэпсээммиттин бүгүн биһиги бу квартира кухнятыттан аһыыр сиртэн хаҕалыахха. Аан бастаан заказчик мин ардыко баҕарабын диэбитэ Ону чисто ардыко хайдара биле вычурнайын хоости, ону манан. Ол иһин буллаҕанан аныгы стиллээх современная классика кыныхха диэбитим. Оны кыратыкча ардекоттан ону маны киллэриэххэ диэн буолбута. Ол иһин бу стиль буолаанча современный диэн ааттыыбын мин аныгы. Биһиги перепланировкаттан хаҕалаабыппыт. Бу манан кып-кыра кухнялаах этэ. Прямо бу манан бүтэр да. Где-то уонча квадратти билигин кырабаай кухнялар оҥороллор. Ол кэнтэ сразу зал кэлэр этэ. Уппуһун элбэх баай коридорчиктардаах этэ. 12 утуйар хостоох этэ. Зал бы, конечно, иэн улахан этэ. Где-то хүрбэччэ диэбит курдук. Ол кэнниттэн утуйар хостор эмиэ иэннэр улахан этэ. Бу манна элбэх оҕолоох ыаллар булаат, ыалы үс оҕолоохтор. Ол иһин эбэһээт икки уолларыгар туспа хос наада диэн буолбута. Уонна кыыска отдельно, уонна эбээлэригэр. Ол иһин ону учуттаан тураммын именно маннык планировканы оҥорон таһардым. Онтон дьэ бу дьиэ кэргэн саамай мустар, сынньанар уонна аһыыр сирэ буолар буоллаҕа дии. Онуоха дьэ бу аһыыр сир өҥүн-дьүһүнүн, миэбэлин хайдах эн дьүөрэлээн, талаан оҥордуҥ? Өҥүн таларбытыгар иһин бир мин квадратураттан көрөбүн. То есть улахан баҕайы квадраттаах квартира тахсар буоллаҕына, мин булаан араас өҥнөрү туттуохпун сөп. Но именно бу манна мин булаан барта биир өҥү киллэрдим. Аха, тоҕо диэтэххинэ кыраҕа соҕус. Ол иһин мин атын-атын өҥ киллэрдэхпинэ уже туох курдук буолуо. Оттон кыараҕаһын өссө эбии подчеркивайдаан биэрэр буоллаам дии. Ол иһин булаан барта биир өҥү киллэрэммин маннык киэҥ халгыннаах гынан көрдөрдүм. Бу буллаҕынан, ото билигин хаамай в тренде буллаа дии. Именно бежевый оттеноктар теплый. Ол иһин бу дьиэҕэ бу хаһаайка майгытын иин көрөн туран, учуоттаан туран именно бу өҥ басыа диэммин предлагайдаабытым. Оны сөбүлэспитим. Мебелигэр уһун баҕайы дии кухнябыт. Ону манна мин вообще атын өҥ киллэрбитим болта эмиэ сразу маннык кыран хаалыы этэ. Ол иһин буоллаҕына бу истиэн өҥө иһин биир туох истиэн өҥө иһин биир баар. Ол баран розовый өҥө бүлүүр кини. Ол иһин маннык туох пудровай диэбит курдук бу именно бу бежевайга бассар гына бу маны предлагайдаабытым. Ону үөрүүнү кытта сөбүлэспитэ. Квартираҕа киирээти кытта кыһыл көмүс өҥ харахха тута быраҕыллар. Бу өҥү олоххо көхтөөх, туруоруммут сыалларын тиһэҕэр тиэрдэр дьон сөбүлээн туттар. Отто биһиэхэ золотой өҥ баар буолуохтааҕа эмиэ эрдэттэн биллэр этэ, потому что кини миэхэ иһин биир баҕа санаатын этэригэр миэхэ ол теплый оттенки да уонна розовый өҥ золото баар буолуохтаах диэн эрдэттэн иһин биир кини эппитинэн оҥорон буллаа ди. Ол иһин буллаҕына бу золото именно маннык өннөргө үчүгэйдик сочетайся гынар уонна били яркай баайытык бэйэтин көрдөрбөт диэн иһин бир сливайся гынар кини бу өҥнөрү кытта. То есть манна уже хараҥайын кухнян туттубутум буолтаҕа золото конкретно уже киһи хараҕын аалыы этэ дии саныыбын. Биһиэхэ отто кухня хаамай дорогой иһин бир тух мебель буолар буоллаа дии. Ол иһин булаа үчүгэй материаллары көрөбүт, үчүгэй материаллары талабыт, потому что бу минимум 10 жыл туруохтаах. Ол иһин булаа, конечно, столешницатыгар була HPL панель. Бу хыаналаах гына барам вообще прочный. Манна уга дуган кэһэллэр тохто буолбат диэбит курдук. Уонна бу. Мойкатын, смесителин, конечно, бартын биир фирманы лаһатаабыта. Уонна обязательно мойкам бу аллараһастан туруохтаах диэбитэ. Столешница аллараатыгар, то есть үөһөттүгэр накладной буолуохтаах диэн буолбута. Ол иһин маннык буолан таҕыста иһэ. Аны именно маннык мойканы баҕарар буоллаҕына биһиги HPL-лэри туттар кыахтаахпыт или туох искусственный камень-нары туттар кыахтаахпыт. Атыҥҥа уже хатыммат атын материалга. Так, ол иһин бу маннык эмиэ бу муостаҕа дьүөрэлээн мас өҥүн талан более уютный буоллун диэн именно бу HPL-гэ тохтообутум. Например, маны мин мрамор продолжи гыммытым болта боллар, уже хайдар холодный хаус буолуо этэ. Но мас именно уют берер диэн, натуральный диэн маннык буолан таҕыста. Фасадтарбыт МДФ, рифленые панели туһанным. Бу манна уже гладкой барда. Но өҥнөрө биир. За счет того, что манна бу фактурата атын буолан иһин бир кини атыннык көстөрдө. То есть уот түстэҕинэ ханнары күлүкиин буолан ордук интэриэһинэйдик көстөр. Если бу үһөттүн маннык гладкай кыммытын буолта эмиэ просто баа буолуо этэ. Иһин бир биһи интерьер бут более тон били баайдаах дуоллаах диэбит курдук көстөрө наада этэ. Фартукпутун булаан керамогранит. Бу керамогранит эмиэ, например, кини просто мрамор буотахчы, ойуута, то есть хара маҕан. Бу манна мин специально бу коричневый туохтардаҕа талбытым разводтардаҕа, чтобы столешницаттан постепенно бу манна эмиэ өҥө көстөр то есть бэйэ-бэйэтин кытта бассар. Золото баар хэригэр хара өҥ эмиэ үчүгдүк көстөр. Бытовой техника буоллаҕына серыйтан талабыт, металликтан талабыт, хараттан талабыт те или маҕантан. Но именно золотон туттар буоллахпына мен хараны талаһатыым, потому что кини сочетание это вообще дорогой еще. Того манна витрина киллердим де. Бу уже буллааны хозяйственный шкаф турар буллаа де манна стиралка им бар хеп. Стиралка, сушилка бу көрөргө курдук. Уонна бу уппуһун барта маннык розовый өҥнөөх буолта буоллар, эмиэ маннык уппуһун непонятный очоҕос курдук көстүө этэ буолла. Оха дизайнер буолан баран маны атыннык туһамматаҕай диэхтэрэ этэ буоллаа ди. Ол иһин мин именно бу өттүн бу истиэнэ өҥүн хайаабытым, халҕаабытым. Уонна ол границатыгар бу витринаны турарбыт. Ол иһин маннык перехода плавный буолан таҕыста. Аны туран перепланировка де, манна санузел турдаҕа туалет. То есть манан перегородка, манан санузел. Ол иһин мин бу өттүгэр хозяйственный эрэ киллэрэ тахпын. То есть мин манна холодильник үөдэн бу туох варочнайдары бу өттүгэр хатаан туһаммаппын. Потому что үөһэ потоп буоламан иэдээн буолар. Ол иһин бу барыта олох өйдөөн-төйдөөн чахчы били хэпкэ оҥоһуллубут квартира дии саныыбын. Освещениены, люстраны биһиги уже Дьокуускайтан талбыппыт. Манна чисто буолуп постор, остуол, кресло, диван эрэ кэлбитэ буоллаа дии атын иһиттэн уонна орон. Уоннааҕылар бу освещениета, встроенная мебеля, плитката эгин барда маннааҕа материал. Лена, бу квартира балконун эһиги сылаас балконкынан оҥорбут эбиккитти. Ону хадьа көрдөхпүтүнэ мен наһаа үчүгэй бу кириэһилэ турар, сибэккилэр тураллар. Кресло вот үчүгэй маннык хамсыыр да. Ото хахайка в основном буллаана тух Киниһиирэ кухня буллаа Ол иһин этэбин эн манна олороҥҥун оттон таах хынньана хынньаана наскынастыыр буоллаан дии Тем более манна телевизор ыйыныхтаата пока иликтэр. Аха, ол иһин самай отто миэстэтин булан турар дии саныыбын. Кухня манан эрэ бүппүтэ буолта эми кыраҕас баай буолуо этэ буоллаа дии иһин биир элбэх киһи олорор. Аха, ол иһин бу балкон, улахан баай балкон аҥаарын все-таки утепли гыныха диэн буолбута. Уонна бу кып-кыраас кухняҕа өссө манан радиатор турар буолан вообще баҕайы халгына суох баай буолаалар. Аха, онтон билигин бу биһи балкона утепли гыммыппыт, например, маны теплые полы, радиатор иһин тохтоох дьэ. Ол иһин хайдара бу хөрүүн халгыннаах киһи чахчы астыан бу иһиргэ сылдьыан курдук. Кухняттан таҕыстахпытына биһиги залга тиийэбит. Онуоха бу иэнэ түһэни уонна бу квартираны өрөмүөннүүргэр эн ханнык саҥа материаллары тутуннуҥ? Бу зал бытиэнэ хүр балта квадрат хэт. Дальше бу прохоппут уонна кухнябытын кытта залы холбоон где-то төрдөн 5 квадрат буолан таҕыста. Ага. Бу манна эппитим курдук барыта истиэн өҥө биир диибин дии. Ол иһин туох эрэ интэриэһинэй атын деталлар эмиэ баар буолуохтаах этилэр, скучный буолбатын курдук. Мин манна буллаҕына фреска тутуннум. Аны фреска буоллаҕына именно современная коллекция. Блин, лайн диэн үчүгэй баҕанык современная коллекция тахсыбыт. Ол иһин бу дьиэҕэ олох бассыа дии санаабытым. Потому что бу хаһаайыттар районтан көһөн кэлбит дьоннор буоллаҕа дии. Иһин бир төһө даҕаны маннык аныгы стиллээх квартираҕа олорбуттар иһин айылҕаларын ахталлар, хайыыллар. Оны мин именно бу стилизация хайдара биһи айылҕабытын көрбүтүм. То есть стволы деревьев бу именно били кроны индеев курдук көрбүтүм хэп. Ол иһин давай мин маны хочу диэн мин олох маннык ыйбытым, ылыахха маны диэн. Ну, хайдах көстөр оҕолор билэһибит киин баҕара буллаады айылҕа. Бастаан оннук эскиз талбыта. Хуох мин маны көрөбүн ылыахха. Отун биле доверься диэтаам диэн, ну хорошо диэбит, ону билигин астынар. Аха, аны туран булаан бу именно ручная работа бу фрескаҕа. Бу барыта бээлэр уруһуйдууллар. Хэп сыана тоннуһатар. Мас стилизациятын подчеркивайдаары мен маннык стволлары эбэн биэрбитим. То есть бу буллаанан золотой кынан баран чэпчэки простой молдингнар. Хэп. Ол иһин мин именно маннык дорогой дизайны оҥорон таһаарыкка хэп диэн көрдөрөбүн бу маннык именно. Бу остуолбаны эмиэ араас таастарынан бүрүбүт эбиккин дьи. Бу остуолба буолаата манна колонна барар буоллаа дии. Бу несущая ханна да гыммаппын. Аны просто краскалаан кэстэхпинэ эмиэ не то. Все-таки бу центр квартиры буоллаа дии. Блин, туох эрэ интэриэһинэй туһаммыт киһи дии санаабытым. Онтон эмиэ бу фрескабын киллэрдэхпин, молдингнарбын киллэрдэхпинэ эмиэ хайдара не то. Ну, давай вообще, раз бу айылҕа темата бар буолан, давайте это туох натуральный камень киллэриэххэ диэн фактуратын. То есть хайа да, деревья, горы диэбит курдук дии. Ол иһин маннык буллаҕынан материал туһанным. Мантыкайым буллаҕына полиуретан. Бу просто имитация дикого камня. Чэпчэки баай материал ыйааһына. Бу маннык буолан таҕыста. Онно эбэһээт подсветкалыахха диэбитим, потому что кини бэйэтэ массивный баҕайы дии, ону потолокка баран иҥнэн хаалбыта буолтугу массивный баҕайы буолуо этэ. Ону за счет вот верхнего освещения легкайдык көстөр. Бу диван өҥөнү хаһаайкам эппиккэ дылы. Те, короче, мин хөбүлүүр өҥмүн ылабын, онон бүтэр диэн буолбута. Оны этэбинэ. Эчил. То есть миэхэ и так интерьерым барыта спокойный. Ол иһинэн хайдах өҥнөөн диван туруоруккун хэптиэтэҕим дис. Аха, но кухняҥ өҥүн умнума диибин, онно розовый иһин бир оттенок баар. Ол иһин диван хаартысканыыппыт үчүгэй, вообще үчүгэй диэн буолбута. Залбыт биир эркинигэр бу бүтүннүү ыскаап оҥорбут эбиккин дьэ Елена. Мин интерьер бартыгар хаамай бастакы эпика функциональности задача. То есть барта скап, барта зона хранения. Любой мин интерьер бакита хонор кэлбэ скап бар. Потому что киһи олорон киирэн бардаҕына дьэ онтуманта мунньуллара элбэх. Уонна били эпикелы барта миэстэтигэр һытыахтаах, барта саһан кистэн һытыахтаах диэн. Отон бу манна наһаа үчүгэй уже эпикела эстетичный көрүҥ биэрэрди. То есть туох да ыарахана суох барыта хотя манна элбэх мал була даже манна биһиэхэ морозилка тур. Бу хаайка буоллаҕын дьиэтигэр олорон үлэлиир һэ. Ол иһин киниэхэ анаан эбэһээт рабочий зона наада этэ. Он именно рабочий зонаны именно гостиныйга бар буолун диэбит. Например, бу биһи билин кириэхтэ хоспут маннык улахан этэ. Ону мин булааны ону кыччатан бараммын манна именно рабочий уголок оҥордум. То есть манна үлэлээн олорон бартын көрө олорор хаһайка киһи быһыытынан. Онто квартира үс утуйар хостоох дьим. Онтон биһиги уолаттар хосторугар киирдибит. Манна киирдэхпитинэ туох даҕаны атын элбэх мебель оһуох. Отон уолаттар диэн уолаттар буоллаа дии. Ол иһин килэргэ, конечно, өҥнөрө уже холодный. Били хамсана хайыһыт дьар оҕолор буоллаа дии. Ол иһин теплый оттенок. Манна дальше продолжка матым именно бу хоско. Килерге именно хөрүүн хоҕус өҥ наада диэммин хири өҥү туһанным. Тем более маһа кытта сочетание это вообще идеальный. Икки уол. Манна, конечно, иккиэн олороллоругар бу рабочий зона. Аха, бу икки, например, икки олоппос турарыгар, уонна иккиэн олороллоругар диэн улахан остуол турар һэ. Дальше уже подсветкалаах нишкалар бардылар. Ол өттө уже таҥаскааба буолан таҕыста дии. Улахан уоллара уже улахан, ол иһин били туох диэн рассчитывайдаабыттара, им бир били үөрэҕин бүтэрин барар иин диэн, уон уже орто уол хаалар диэн. Ол иһин икки орон туруорбаккабын диван туруордум уонна орон туруордум. Квартираҕа уот эмиэ хүрүн оруолу ылар дии. Ону бу утуйар хоско эн бу трековые лампалар туһаммыт эбиккин дии, Лена. Бу трековые лампалар именно итиннэ бile ол бэһээки туохтары ыйааччылар ди комикс үөдэн оннук маннык. Ону бile уота направлениялаах те олен хайа өттүөр баардыктарыкка. То есть бу именно дополнительный уот диэбит курдук. В основном бу плафон үлэлиир. Бу дополнительный уот наада наада уже арааран кэһэлэр, онно бэйэтэ декор курдук уже турар буоллаа дии. Билигин сөбүлээн туттарааннарым ди туох скрытого монтажа, скрытые двери. То есть мен манна эпиккалы любой материал уже туттухпун хэп. Истиэнэ өҥүнэн уже краскалыыбын, манна атын өҥ буолту атын өҥнөөх этэ. Уонна именно бу квартираҕа мен уже бу золотой уже кромкалааҕаллаам ди. Бу например, атыттарга хараны, сереброну иин туттар буоллахпына, именно манна миэхэ бу золото надо этэ. Уонна бу золотой молдингнарбын кытта киничи баайт көстөбүт. Оччотугар бу ааҥҥа бу фресканы эмиэ сыһыры хаһып, клейди хаһып буоллаҕа дии? Да, вот фреска клейданан турар. Квартира утуйар хосторун дизайна уопсай стильтэн уларыйбаттар. Ол гынан баран Лена хас биирдии хос туспа эйгэлээх буоларын бэлиэтиир. Төрөппүттэр би хостору киирдибит. Эмиэ 9 квадрат эрэһэ, чисто утуйаллар эрэ диэн. Манна бу истиэнэ олох внимание да, самое главное. Ага, потому что барта барта биир өҥнөөхтө. Ону бу истиэнэ выделяйся кыннын диэн. Манна уже мен простой обои туттубут. Көрөҕүн? Простой обои, она золотой молдингнар. То есть бу маннык ыарахан оһох материалтан маннык богатый стенаны киһи ылыан хэп, оҥоруон хэп. То есть көрдүҥ, красота Манна хеккилелер киирэн бэрдилэр, потому что манан уже скаптар бааллар. Уонна ити боковой мана тумбочка эн хоох көрөргө курдук орон аһар улахан да. Ол иһин итиннэ били телефон иитэргэ, уурарга да, кинигэни уурарга ити полкалардаах, даже инна подсветкалаах бэ. Кыыс оҕо утуйар хоһун иэнэ эмиэ 9 квадрат. Намыын уруһуйдаах фреска хоһу сырдатан, киэргэтэн биэрэр. Өҥө буллаҕан иһин биир ити зал бытыттан киирбит өҥ курдук гынан баран иһин биир иэнэ кыра диэн өссө сырдатан биэрдим сөп. Но бу өҥү буллаҕынан хайдах талбыппыт дии именно бу фресканы бастаан талбыппыт. Фреска кэнниттэн уже өҥө таххан кэлбитэ. Аха. Манна буллаанан уже ороно, рабочий стола, уонна бэйэтэ бу музыканан дьарыктанар буолан бу турар пианинота да. Конечно, мин уруһуйбар маҕан этэ, но килерге уже бар буллаа дьон өрүтүү хатыласпаттар, ол маннык турда. Дальше буллаан бу оҥостор туоҕа хирэ. Ага, подвесной бу выкатной ящиктаах туох консоль уонна зеркало свисающий светильниктардаах. Квартира икки санузеллаах, ыалдьыттар уонна олохтоохтор сылдьар сирдэрэ тус-туспа. Бу биһи хозяйская ванна киирэн турабыт. Ванна бэйэтэ да биһиэн ванна бар буолуохтаах диэбитэ, потому что блин кып-кыра гына оҥороллор диэйэнин, ол иһин в основном душевой туруортуубут. Но именно бу ыалга ванна эрэ оҕолордоохпут иин диэн темаҕа ванна туруорбуппут уонна бартыгар золотой туохтар фурнитуралар киирбиттэринэ ванна киэнигэр эмэ золото киирэн биэрдэ. Бартыгар золотой каемка, золотой фурнитура, золотой смеситель буолан биэрдэ. Бу плитка вот и так барта гладкая диэн бу рифленый фасадтар киллэрэн биэрдим ымдыев. Үһөттүгэр эмэ көрөҕүн бу двойной раковина, то есть бу уже под заказ маннык атыыга суох буоллаа дии. Уонна эмиэ бу утопленный, то есть аллараа аллараа столешница аллараатыгар уже ыстан турар диэбит курдук. Хуйарга хоторго наһаа удобный. Уонна бу Ванна оттон HPL панеллэрэ киллэрэр кыахтаахпын. То есть манна мин ылдыспы дуу, туох материалы киллэрдэхпинэ уже уу тохтон хайаан эпике лабарты үллэн таххар буоллаа ди. Ол иһин маннык эрэ туһанабын. Керамограникпыт икки өҥнөөх. То есть бу зал мостатын өҥүн мин бу истиэнэҕэ таһааран биэрдим, ону унитаз кэнни тиэрди. Уоннааҕа уже барта һырдык спокойно керамогранит барда. То есть бу биир квартира иһигэр барта биир стили иһин биир тутуһабын. Ханнык мас өҥүн туттуу буолахпын ону уже атын хосторго киллэриэхпин сөп. Уонна, соответственно, бу керамогранит өҥө буолан, например, кухня баран биэрдэ. То есть барта именно бу квартираҕа барта гармоничнай, барта били барта плавно перетекает диэн курдук биир хостон биир хоско. Квартираҕа киирээти кытта уһун синньигэс көрүдүөр. Дизайнер хас биирдии эркини сөпкө туһаммыта көстөр. Уппуһун буолбатын диэн материалларынан көрдөрөн именно икки чааска араара хатаабытым. То есть именно входной бу киирдибит. Сразу иһиэккилэ олоро иһэр да бу атахпыт таҥаһа манна мустаһыппатын курдук бардым бааллараатыгар угабыт. Бу өҥө буоллаҕына эмиэ дивантан били лишний материал хакастаабыт ылбыт этэ ол иһин бу эмиэ туһанныбыт ол материал. Иһиэккилэбит эбэһээт подсветкалаах до потолка полный рост көрүнэр курдук уонна бу икки чааска арахсыбыта уһун баҕайы коридор икки чааска арахсыбыта бу мантан көстө молдингнар килейдаан икки чааска араардым де то есть зеркало өттө уонна биһиги уже залга киирэр өттүбүт дальше буоллаҕына бу фасады өйдөөн көрдөххө эми икки чааска арахсара көстөр бу границатынан бу кэллэ уонна манна уже рифленая туһанным Уонна бу мягкий зона. Уже покраска курдук гладкая өҥүнэн бара турда. Переход в зал. Манна витринаны тоҕо туһанным диэн да. То есть мен манна бүтэй скап оҥорбутум буолта буоллар, наһаа улахан глубокая громоздкая бааскап турара уже киһи харара быраҕыллыы этэ төһө да кини биир өҥүнэн краскаламмытын иһин. Ол иһин буоллаа мен манна били именно бу чэпчэки буоллун, чэпчэкитик көһүннүн диэммин манна подсветкалаах витринаны туруордум. Ол иһин бу начайдык көстүбүт. Дальше буоллаанан бу манна еще барная стойкалаахпыт те. Заказчик тух баҕарабын диэбитэ. Островок. Онно этэбин эн төһө да баҕарбытын иһин островок ханна да баппат диибинэ. Ол иһин давай мин эйиэхэ барная стойка курдук оҥоруом диэтим. Оны кини переносной буолуоҕа диибин. Баҕардаххына бу манна туруо диибин. Бу стенаҕа. Или оту механабар манна турара, конечно, ордук, потому что манна уже диалог бар. Диваҥҥа олорор дьону кытта манна кэпсэтэргэ. Уонна манна били асыйын уурдаххына тэҥҥэ били кэпсэтэ-кэпсэтэ аһыыр гына үчүгэйди. Уонна островок буолуоҕун кини уже буолааны үрдээн таҕыста. Ол иһин буоллаҕын типа консоль или барная стойка буолан таҕыста. Манна турдаан консоль курдук көстөр, манна турдаан барная стойка да. Но вдруг манна туруордаҕына бу светильниктар бааллар диэбит курдук. Бу квартира өрөмүөнүн сылдьар дьон аан бастаан ханнык материалы ылан саҕалыылларыттан эн дизайнер киһи быһыытынан сүбэлиэҥ этэй? Мин үлэм вообще атын дизайнердартан уратытык барар хэп атыннык. Аан бастаан булаана планировканы, расстановка мебели хөблеспиттерин кэнтэ, согласуйдаабыттарын кэнтэ маҕаһын кэрие барыхха диибин заказчик бар. Истиэн эскииһин оҥорон инне. То есть маҕаһыын кэриэбит, оны этем бу материал атыланар, Дьокуускайга бу материал атыланар, уонна тугу хөбүлүү көрдүҥ, мин именно ту ханнык материалы туттарбын эттиибин. То есть хаччын тиийэр да тиийбэт, ону барын эрдэттэн быһаарабын хэп. Материал көрөн киирэн бардахта киллер уже быһаарыналлар. Бу материал атылаһаллар туһуохту диэн Ол баһарбытын кэттин уже эскиз оҥорон киирэн барабын. Мин даже биир эрэ эскиз оҥорохпун хэп. Потому что биһи уже материал таллыбыт эрдэ. Аан бастакы биһиги буоллаан керамогранит татылаһабыт. То есть санузелларбытын бастакы оҥоробут. Керамогранит, подвесной унитазтарбыт, инсталляциялара барыта эрдэ баар буолуохтаах. Ол кэнниттэн буоллаҕынан обязательно, конечно, черновой материалбытын талабыт аан бастаан. То есть шпаклевка, там штукатурка, үөдэн маннык именно черновой. Аха. Онтон буллаҕынан хим биир эскиз оҥорор эскиз оҥоруохтаах буллаҕым дии. Ол иһин эрдэ биһи ламинаппытын ахтарабыт, уже ламинат өҥүн уже талабыт. Краскабыт примерно маннык буолар диэн, молдингнары туттабыт дуһуохту, панель баар буолар дуһуохту. Все уже, ол кэнтэ уже барта бэлэм буолар. Онтон бу киһи дизайнер кытары тэҥҥэ үлэлээтэҕинэ квартирата бу курдук сырдык уонна табыгастаах буолан тахсар эбит Дизайнеры кытта үлэлиирэ буоллаа кини, конечно, табыгастаах буоллаа дии. Потому что бэйэт оҥорон киирэн бардаҕынан плиткатын сыаһылыа да или там хит ылыа хуоҕа или аһар элбэҕалыы ол төннөрөр хайыыр вообще проблема дьигинэ. Эбэтэр буоллаҕынан хорохто плитканы уже клейдаан бараннар хөбүлээбэттэр анан көтүрээһин барар. То есть дизайнер оһох келерге расходтар өссө элбэх буолар. Дьиэ кэргэн көмүс биһигин оҥорооччу дизайнер Лена Сон үлэтин көрдүгүт. Сырдык, тупсаҕай дьиэҕэ олордоххо, киһи чэгиэн туруктаах, уһун олохтоох буолар.